Nyob zoo rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob cov saib hmov thiab tshua, hnub no yog hnub tim 27 lub 2 hlis ntuj xyoo 2023, txwm 6,8 lub 4 hlis ntuj lawm. Nyob rau hnub no kuv kuj yuav coj peb los saib xov xwm hais txog hluav taws kub hav zoov nyob rau sab teb chaws Thaib rau peb tau saib tau pom ua ke. No kuj yog hluav taws kub hav zoov uas yog tshwm sim los ntawm kev nyiag hlawv hav zoov nyob rau ntau qhov chaw ntawm Tambun Thamamun, Amphoe Mueang, Changwat Xais Naj. Qhov chaw no kuj yog nyob rau ntawm zos Kaj. Hluav taws kuj yog tau kub kis mus deb thiab dav kawg nkaus vim yog tib co hav xyoob xwb, kuj ua rau muaj kev puas tsuaj txog li ntawm 200 tawm laij uas yog kub kiag ntawm tawm roob mus txog rau saum hauv roob, ua rau muaj pas ncho mus deb kawg. Nyob rau sij hawm no kuj muaj tsoom neeg ua hauj lwm coj cov tsheb tsuag dej mus tua hluav taws, tsis pub kom muaj kev kis los txog rau hauv zej zog. Kuj ua rau tsoom neeg ua hauj lwm hais los kuj yog tau zov nruab hnub hmo ntuj tib si, thiab tau muaj kev hais tias cov hluav taws kub no kuj yog tshwm sim los ntawm cov neeg uas mus nrhiav noj nrhiav haus yos hav zoov uas tsis muaj kev xyuam xim, ua rau muaj kev puas tsuaj txog rau nrog tsuag hav zoov tas li. Thiab nyob rau tog sawv ntxov hnub no kuj tseem muaj hluav taws kub hav zoov uas yog kis mus deb kawg nkaus li thiab txog li ntawm 200 laij. Tsoom neeg uas hauj lwm tua hluav taws tsis tuaj yeem mus tua tau, vim yog cheeb tsam npoo av no feem ntau lawm kuj yog ua toj roob hauv pes siab, thiab ua rau tsuas yog ua kom txhob kis los rau hauv zej zog xwb, tseem ceeb mas yog lub vaj Thamamun uas yog nyob rau saum roob. Cov hauj sam kuj yuav tau zov saib xyuas nqa dej los ywg tej qhov zes tsis pub kom hluav taws kub los txog rau ntawm tej tsev nyob tsev teev hawm, tsis pub kom muaj kev puas tsuaj nyob rau hauv lub vaj. Nyob rau sij hawm no cov hluav taws kub hav zoov kuj yog kub los txog li ntawm 20 xuab moos, ua rau muaj cov pas taws ncho oov niab. Hwm tsav kho mob nkeeg Changwat Xais Naj kuj yog tau ceeb toom rau cov neeg uas yog plawv tsis tshua muaj zog los yog lub nrog cev tsis tshua muaj zog txaus kom yuav tau nyob rau hauv tsev xwb. Ho nyob li ntawm cov niam txiv pej xeem los kuj yog yuav tau npog qhov ncauj qhov ntswg los ntawm tej ntaub npog qhov ncauj qhov ntswg uas yog tau maj tab tham txhua lub sij hawm. Nyob li ntawm Changwat Lwm, tsoom neeg ua hauj lwm tua hluav taws ntawm Ob Tos Xim Xoos Las kuj yog tau coj tsheb tua hluav taws koom nrog rau tsoom tub peeb zeej mus tua hluav taws nyob rau ntawm cheeb tsam cov vaj kab tsib thiab npoo av ntawm niam txiv pej xeem uas yog nyob rau ntawm Tambun Nas Ob, Amphoe Mueang Lwm, uas yog muaj cov tsev ntawm niam txiv pej xeem nyob ze rau ntawd li ntawm 10 tawm lub. Yog li ntawd yuav tau mob siab rhuav tshem los yog tua cov hluav taws tsis pub kom kis los rau cov tsev ntawm niam txiv pej xeem. Los ntawm kev ntsuas xyuas lawm pom tau tias cov nplaim taws kuj yog tau kub cov hav zoov muaj kev puas tsuaj txog li ntawm 70 laij hav zoov.